Ben lo bonjorn en toti! Vos vau parlar vuei d'un autor provençau que ié dison Brunon Durand. Es nascut as Ais en 1890 e a defuntat a Sant Marc Jaume Garda, a l'ubac dau Mont Venturi, en 1975. A escrit en provençau en pròsa, coma Li Còntes dau Lop Blanc, en poesia, coma Lo Logís de la Luna, Lis Alenadas dau Garagai, mai a tanben escrit una gramatica provençala que se titra tot simplament Grammaire provençale. Vaquí. Es estat lo baile de la Bibliotèca Mejana, mai Brunon Durand èra subretot un especialista de la literatura classica, valent a dire grèca e romana, e dins un de si recuelhs, que se titra Lo Camin Romieu, a escrit en referéncia a l'Eneida de Virgèli, e nos mòstra lo companh, aqueu que ten l'empenta, d'Eneas, que vai tombar dins l'aiga. Vos legisse la darrièra estròfa d'aqueu poèma, qu'es verament bèla. E deman, quand miègjorn au rocàs di Serena gitarà si beluts, Eneas ausirà lòng dis èrsas serenas s'enaurar ti sengluts. Avètz ausit aquela bèla musica, un alexandrin, la mitat d'un alexandrin, encara un alexandrin e la mitat d'un alexandrin. Verament, Brunon Durand sabiá gaubejar si rimas provençalas, si vèrs provençaus. Vos dise a benlèu per parlar d'un autre autor provençau.